Si, nos plan pa 2026, e plan pa di Bureau City i Bureau di Minister di Algemene Zaken, ta bai mira un kambio. No ta bai tin baki den bario mas manera antes, manera ku ta, pero e ta bai ta e ta bin un otro konsepto. Dus e ta bai bin den sierto puntonan di Aruba ku lo pone bakinan permanente. Kuantu lugá nos no tin eksakto ainda, pero lo bin lo nesesario, segun mi di Minister di Algemene Zaken. I esaki lo keda bou di un maneho di un supervishon òf e baki ta botá su so anto hende por tira sushi? No, si, e ta bai keda bou supervishon di mes di Bureau City Inspector. Ta bai tin ploegnan ku ta bai keda, pero ta bai tin hopi kambio, ke men lo ta bai tin ploegnan nobo ku ta bai drenta, nos lo tin ku bai tuma mas ploegnan den dienst. Esei nos ta trahando kuné ku e begroting tambe, esei mi ta wara pa keda kla. Si, lo bai tin mas ploegnan i e maneho ta bai, nan e ta poni pa traha di 6 pa 6, di 6 or di mainta pa 6 or djatardi. I despues lo ta bai tin security guard ku lo keda kuida e lugá. Mi ta kòrda boso nan purba di disipliná pueblo, a kita palo, a kita karton, a kita. Esei ta bai gera ku e konsepto mas o ménos? Korekto, meskos. Ke men tur kos, tur e sushi lo wòrdu pero apartá. Tur kos apartá, palo apart, hero apart, bulk waste apart, mata tur e kos. E kaso di asbestos si ta un kaso ku ta keda un tiki, kon ta bisa? Delikado, pasobra Bureau City Inspector nos mes no ta touch ku nele, e ta keda den man, kon ta bisa, eigenlijk e ta kai bou di DTI, pero ultimo bia mi a tuma kontak ku DTI tambe su personal, loke ta e ta un, kon ta bisa, e ta un supstansia venenoso, dus, i kanseroso, dus una bes ku Bureau City Inspector un melding drenta pa esaki ku nos presenta, no, no, ya, nos no por hasi nada kuné. Dus nos ta pas'é over direktamente pa DTI. Pero tin un maneho, DTI tin un maneho kon e ta deal ku esaki. Segun mi, e tin ku yama un otro, ke men tin un otro, Instansia. Tin un otro instansia ku mester bin, ke men e ta un kaminda ku bo tin di A, B, C.